Muito bom dia. Primeiro de tudo, também fala com nós um coisa. Está 2 horas e 29, gosto de 27 e 28, 29, está dependendo do relógio, mas que tem regulado. Ali na estrada, está sair de um evento que saí de casa desde ontem. Eu soube muito importante. Dinheiro que está cai de, que tá cai de céu, não. Dinheiro, dinheiro é, é, porque tá apanhar na chão, nem pé de árvore que tá parir. Eu sabe que você que está para nós. Ali ali, não saí de casa, já tem, hoje está fazendo 2 dias, eu só estou GPS, nem caminho nunca conche. Modi quinta, agora, modi quinta, modi quinta faz coisa. Nós ouvimos. Modi quinta, quinta vai minha casa. Eu só estou GPS. 2 horas e 27 e 28 ou 29 de madrugada, antes de mais um evento. Ali também conduz, mas 2 horas de condução de madrugada, me só com sono, com canseira. Sabem papia conhece? Durante as viagens ali num X tempo, para poder que dormir. Alguém que está no estrangeiro, querer para alguém na Cabo Verde, põe que ali na nossa cabeça. Nunca está no estrangeiro, te apanha dinheiro na chão. Para alguém na Cabo Verde, te pensa para mim de tudo coisa. Não tem obrigação de dar dinheiro ou de mandar dinheiro. Nós olha, encontro o telefone na mão, tá trabalha, tá, tá põe GPS, tá paga tudo nós que esse telefone ali. Agora não é hoje ali. Nós imagina, alguém está tudo deitado na sua cama, tá descansa, outro já toma seu bom moco, que ele nem que tá trabalha, que tem responsabilidade, ou já dá seu bom cheiro, já é bom pequena, é bem vestido, mas trabalho é que crê. Você tome? Trabalho é que crê. Ali ali, nós que te imagina canseiro, e você está cansado. 2 dias de show, amanhã temos um outro show que está para mano. Só para pagar hotel, quase 200 dólares, 20 conto. Fica ali ontem, deita, levanta, baleta 3 e tal que sai de cá, chega hotel, para sair de Santana, para bater chega hotel, quase 40 minutos. E você todo? Me só. Nem a mulher que vem comigo para Modi, essa cansada, mas tem esse trabalho também. Então chega hotel, então deita 4 horas de pela manhã, 9 horas já está levantado. Agora, tem que bater, tem que pagar café, Turn left onto West Chestnut Street. tem que almoçar e tem que fazer uns lanches, modo um jantar. Tudo para Modi, está fora de casa. Que assim, chama é caminho, você está toma caminho errado. Meus ouvidos, para Modi cozer, tem que pôr Continue on West gasolina, Chestnut Street for 3/4 of a mile. tem que pagar tol. Meus é só custo que tem. Agora, meus imagina, minta trabalha, arte, é hora e mais hora. Assim tá ganha, meus ouvidos, para assim tá ganha. Eu sabe dizer que aquele, para assim tá fazer algum troco. Para assim tá sustenta minha família, minha casa, as minhas responsabilidades que tem. Para modo nada que tá cair de céu In e a quarter ninguém mile, que tá não. turn right onto Linwood Street. Na estrangeira vai pedir alguém dinheiro, porque se estourou dinheiro. Agora, alguém que está na Cabo Verde, alguém que está na Cabo Verde, você pensa que mora alguém no estrangeiro, tá vive, tá vive na lua, na céu. Para modo de tudo, tá cair de céu, para modo de imigrante, ó, que tá ba Cabo Verde. Turn right onto Não, Linwood eu um cachorro, você me esteve para tomar banho na casa. Para modo de sair do hotel, nunca tem que tomar banho, nunca tá aluga hotel só para tomar um banho. Ali ligou-se ali. Ali li gosi li gentis na kaminhu di nha zona na undi ki N ta ben konduzi duas ora di konduson, dos dia na strada, N paga otel un dia. Oji N fla N ka ta paga otel nau, ma ki N ta paga otel? N ta paga otel dos noti 400 dóla. Oji é más karu. N fla nha mudjer, nau, N ka meste paga otel. N ta sakrifika, N ta rebenta korpu. Manhan é pa N xinta pa N deta dia interu, ma N ka ta konsigi deta dia interu pamodi es kunpra-m txeu pésas. Ami N ka ten di fla di nos kumunidadi. Nos kumunidadi es ta suporta-m, es ta suporta nha trabadju, es ta rispeta nha trabadju. Ningen ka ta konplika. Ten uns algen ki ta fla, Sta karu. Óra ki N splika-s, es ta fla, Alex, bu ten razon sin. Pamodi kuzê? Pamodi N ta trabadja ku amor. Ami N ka ten mal di fla klienti kriolu. N sabe pamodi as vezis es ta stresa-u pamodi otu ta kre poi se presu, otu ta ben moku na meza, ta ben kansa-u kabesa. Nhos ka ta imajina, é un trabadju, trabadju xintadu na un meza ki bo ki trabadja bo artizanatu pa bu bende na un lugar ki tudu algen ta konsumi álkuo, imajina mo ku ta fika. Ten algen às vezes ta fla, ta, bu ta tra kuza pamodi ta ben buska na fin e ta e ta se kaminhu. Ou ka ten nada pa faze, dja el pô pirdi venda pamodi otu algen pode kunpraba el, dja ka ta kunpra pamodi bu sta spera pa el, pamodi bu ta da palavra. I ora ku da palavra, aí el é ka ta kunpri palavra. Abo dja ta pirdi business. Alin li dentu di Brockton ta roda pa es ta panha raway, autostrada. Ami N ka konxe. N ta poi GPS, nhos obi li. N ta poi GPS. Nhos para di N poi li. N ta poi GPS, alin ku GPS so ta papia ku mi. Nha maior amigu ki N ten é GPS. Gentis, é ka nada no. GPS é nha família. Ku el N ta ba tudu kau. Alin li gosi li, i na sta dentu di Brockton, i na N ka sai no, i na N ka entra autostrada. Nhos obi. Xa-m poi, xa-m poi altu pa nhos obi kuzê ki el sta ta fla-m. El sta sô ta fla-m, xa-m oia li, li é lugar ki ta bendedu kafé, xa es sta fitxadu. Li sta fitxadu. N krê si N ta tomaba un kafé pa N bebe na kaminhu pamodi é kansera dimás. Xa-m odja más un otu lugar li si ni kes tene. Tudu kau sta fitxadu. Mi N ka sa ta atxa kau di N kunpra un kafé pa N toma un kafé pa N bebe. É pa N bebe la na kaminhu más pértu. Dja nhos sa ta nhos sa ta imajina un kansera ki N tene na korpu. Inda N sta li ta luta pa N pa N pripara pa sugunda-fera pa N sta na trabadju. Má ku es Covid 19 ki es fla, mi N ka ta kridita na Covid 19, ami N ka ta toma vasina, ami N ka ten kel kuza di toma injeson, ami N ka ta kridita. Mi, ami N faze kanpanha pa ka toma, ken ki toma é se responsabilidadi, ka ten txorada. Ami N sta li, sta fladu Covid dja ben, Covid dja ben, alin li, pamodi N ta, óras ki bu ta bende na meza, bu ta bende, bu ta bende, dja N sta na autostrada, gosi li gosi so autostrada. I kuzê ki ta kontise? I N ta trabadja ku monti di algen na mesa. Abo algen si so kovida, mi N ten ki panha kovida. Ma mi, komu N ka toma kel injeson, ami nha imunidadi sta li. Ami N ka meste nin midikamentu, N ka meste nada. Ami é feru kuradu. N ta panha kovida, e ta sai di mi. Pamodi ami N ka kridita na kel métudu ki es fla. Ma kuzê ki N sta fla nhos, stranjeru, é moda bu ba matu, bu ba luta pa bu konsigi ten algu na vida. Ami nada inda N ka ten. Ami nha vida muda. N sta ten fai 7 anu linpu. Ami nha vida muda. N sta ta ben fai 7 anu linpu. Dja N sta ku 6 anu. 6 anu sen bebe, sen fuma, sen da pa dodu. N sta, N sta, dja N sta ku, N sta ben fai 7 anu. Ami dispôs di ki nha vida muda na 7 anu, dispôs di un 2 anu, 3 anu i tal ki N kumesa trabadja arti, ami N kumesa nase di novu. Sima sta fla Jizus fla, bu ten ki nase di novu, nase di novu. Amigo, N ta fla ki nase di novu. Kel Alex ki era dodu, irresponsável, ka ta liga nha fidju, ka ta liga mudjer, ta prostitutua, ta rabenta dinheru, ta roba, ta manipula algen. Kel Alex ki ka tinha konta, Alex li gosi é ka kel Alex. Ami N nase di novu. Ten txeu algen ki ta fla si, ah, bo keli, keli, keli. Nhos obi un kuza mutu inpurtanti. Nhos ka sabe sufrimentu ki N pasa, di kuzê ki N sa ta pasa pa. vida muda. Ti inda alin ku dinheru na bolsu. N tene dinheru más di ki kel ki N ta faze trabadju di dos simana na nha trabadju. Nhos sabe kel-li? N sta kansadu. N tene dinheru na bolsu, má na nha menti ta leba-m pa tras. Di vês en kuandu ta fla-m, Alex, ba tenta faze kel-li. Abo ku bo tene dinheru, ba diskoteka. Ten after party, ba after party. Ba basement, ba basement. Abo pikena sta la. Bai toma un dos serveja. Tudu kel-li sta na nha menti. Nhos atxa pamodi kel Alex dodu ka sta li? Kel Alex dodu sta prezu. N tene-l prezu, ma di vês en kuandu el ta grita. Ami ku dinheru li, ku dinheru kantu N ta, mi era dodu, N ka ta tinha kes dinheru li. N ta rebenta moku. Gosi N sta pensa na futuru. Ten algen ki ta fla-m, Abo é mau algen, abo é kel-li, abo é kel otu, abo é kel otu, abo é kel otu. Abo nhos ka sabe sufrimentu ki N ta trabadja, ki N ta luta ku kel mundu di lokura, kel Alex dodu sta dentru di mi. Óras ki nhos fla-m ta faze live, nhos ka sabe kuzê ki N sa ta karega, ki terapia N sa ta faze, kuzê ki N sa ta tra di dentru di mi. Nhos ka ten noson nau. Otu fla, Alex é kel-li, Alex ta manda boka, Alex ka gosta di Kabu Verdi. Ki ka gosta di Kabu Verdi é kel ki sa toma moku tudu dia, ki sa ta droga tudu dia. Kel-la ki ka gosta di Kabu Verdi. Ki sa ta deta ku otu mudjer, ku se mudjer dentu di kaza. Kel-la ki ka gosta di Kabu Verdi. Ki sa ta debe algen. Kel-la ki ka gosta di Kabu Verdi. Algen manipulador, kaloteru, mentirozu. Algen iguista, algen ki ta kre sta so di frenti. Ami, ami, ami N ka meste mostra ningen ken ki Alex. Alex é disgrasiadu. Mi N ka ten nada ki mostra-u. Mi N ten di mostra algen. Ami é disgrasiadu. Mi N ka ta mostra pa mi é riku. Mi N ka ta mostra pa mi é midjór ómi di mundu. Ami é más dodu di ki óras ki N ta faze nhas live, ki N ta pâpia. É nha sufrimentus ki N ten déntu di mi. Ali-m li na strada, mi sô. Kantu N ta sta na lokura, gósi li. N staba ku meza karegadu di tudu kuza, ku bibida, ku dinheru i mudjer pa rebenta, pa kaba ku dinheru. Gosi ali li, nha mudjer sta ditadu na kaza, N ka ta deta ku ninhun otu mudjer. Nha mudjer sta ditadu na kaza, dinheru na bolsu. Si N tene 2000 dóla, 3000 dóla, u ki for na nha bolsu, nhos sa ta obi ben kuzê N sta papia ku nhos li, ke 300 kontu ô 200 kontu na bolsu, N ka ta rabenta-l nau. N ka ta ba fika ta paga, fuma, txera, da pa dodu, sta louku pa gosi di karu, ntende? Un bes N ka tinha karu, a minha vida muda, é ka pamodi N bira N bira nhu rei nau, é un luta konstanti. Stranjeru, si bu ka ten juis, bu ka ta nun lugar. Por enkuantu bu sta joven, Nhos obi muitu inpurtanti. Pa enkuantu bu sta joven, tudu sta maravilha. Por enkuantu nu sta joven, tudu é un maravilha. Tudu sta bon. Bu ta ganha, bu ta gasta. Ganha na mar, gasta na tera. Mas, ora ki bedjisi ben, bu a djobi banku. É prubléma. Nhos sabe un kuza? I koza más inpurtanti na stranjeru, ki li N sa ta da konsedju pa tudu kabuverdianu, prinsipalmenti kes ki sa ta ben Mérka, ki sa ta ben, ki sa ta ben stranjeru. Nhos obi li, kuza más inpurtanti, karu ta kóre dodu na strada, konpitison. Ami N sta trankuilu. Nhos obi li, kréditu. Eli, nhos obi kuzê ki N sta fla nhos. Es da-m 60 mil, 40, 60 mil dóla di kréditu pa N toma na nha karton. Nhos obi. Ya, nha, N sta na strada, N ka konxe kaminhu, N ta poi GPS. Nhos, es da-m 40, 40 mil dóla a 60 mil dóla ki ta da-u 4 mil kontu a 6 mil kontu di grasa kreditu pa N toma, pamodi N sta kualifikadu. N vira pa nha mudjer N fla, Nha mãe, mó ki mundu é si, si kel Alex ki era dodu, kanta mi, kanta mi era rabentola, si es daba mi, es ta daba un piu, pamodi es ta daba mi, dja N staba kel na. Na bolsu dja ta rabenta. Xa-m fla nhos un kuza li, stranjeru, stranjeru bu ten ki ten bon kreditu. Bu ten ki ten kredibilidadi na bu trabadju, bu ten ki poi respetu. Ami, nha xefi, ô supervisor, ô manager, ô prizidenti di di un meza, ô u ki for, tudu algen N ta rispeta sima ta rispeta-m. Ka ten ningen ki ta trata-m di stúpidu ô ignoranti ô di brutu, pamodi N sabe kenha mi é i ami N ka ta spera pa xefi fla-m, In Abo é half bon a mile, trabadjador. use the Nau, left two lanes to take ami N exit ta 41B, mostra I-93 xefi south kenha toward ki ami é. I-95. Pur isu ki N sta li ta trabadja. Kel trabadju li é un extra dinheru ki sta ta entra, ka dinheru di nha trabadju nau. É ka dinheru di universidadi ki sta li nau. Nha sta ta obi? É dinheru di artizanatu. N ten nha trabadju, N ta trabadja sima Use tudu the algen left two li lanes to ta take ta exit ta ten se 41B. trabadju. Ma N sta li na strada ta luta, nha sta ta obi? Ta luta pa odja si nha vida Continue ta for 15 midjora, miles. pa nha família ten un futuru midjor. Purki nhos obi li, nhos obi un kuza muitu inpurtanti, é karu na strada paradu, karu di pulísia paradu dja petedu na krus. Nhos obi li, kuzê ki N krê fla nhos, óra ki nu krê ser ómi, ki nu krê ser un algen ku futuru, é prisizu ten responsabilidadi, purki bebida ka ta leba-u ninhun lugar. Ami N ta ba inventa, N ta ba leba artizanatu. Abo nhos ka ta imajina, aventa, aventa trabadju di madrugada ti manxi. Óra ki N sai na nha studu ta trabadja, nen óra N ka ta da kónta. N ta sai di nha trabadju di universidadi, N ta entra studu. Nha mudjer ta ba papia ku mi, N ta fla-l, no, gósi é ka óra, pamodi N ta sta fokadu na trabadju. N ta fla nha mudjer, gósi é ka óra di papia. N ta fitxa pórta di studu pa N pode trabadja en pas. Pamodi e ta ba tra-m fokus, e ta papia ku mi monti ku N ta fla, no, ten óra, ten óra ki nu ta papia. Gósi, avês N ta xinti mo siumis di nha, pamodi N ta da nha trabadju txeu amor. N ta sta kansadu, gentis. Nhos odja, dos dia ta bende, dos dia ta papia. Nhos sabe kel-li? É dos dia ta konduzi, é dos dia ta kume fóra, é dos dia bu ta tra tudu pruveita. Alvês N ta krê faze un xixi. N ta faze-l na Wendy's ô na Walmart ô na un kalker loja. Pamodi N sta fóra di kaza, alvês N sta fóra di otel. Otel sta lonji, ka ta da pa N txiga kau. Pamodi N sta fóra di nha sidadi, ami N ka konxe nha sidadi. Grasa GPS ki é nha família. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? GPS, xa-m pa si na kriolu. GPS ki é nha família. É el ki ta fla-m. Bai pa skerda, bai pa direita, bu entra tortu, torna da pa tras, recalibrate, pa N torna rekarega, pa N torna orienta, entra kaminhu, bai pa li, torna direita, torna skerda, di li un metru i tal, bu ta torna, torna skerda, ti na undi ki N kre pa el leba-m, N ta pô-l. Kel-li ki é nha konpanheru ki N ten. Mákina ki ta papia ku mi. Ali li sta duas óra, xe, sta duas óra i 44. N sta na strada ta ba nha kaza. N sai di nha kaza désdi onti. Pa N konduzi duas óra pa N ben, pa N konduzi más 45, 40 minutu pa N ba pa otel, más 40 minutu pa N torna regresa. Ali li dja N ben di xou, gósi li N sa torna konduzi, gósi N sa torna konduzi más duas óra pa N ba nha kaza. Di madrugada mi sô na strada. Nhos sabe kuzê ki kel-li é? Sô óra ki un mudjer ku ten bu mudjer, ku ten bu família, ki bu ta zela pa bu família. N ka ta gasta un sentavu na bibida, pamodi mi N ka ta bebe. Ami N ka sa ta fla algen pa ka bebe, kada algen ten se responsabilidadi. Má ami N ta fla-u, nha dinheru na bibida, bibida ka ta atxa. Algen asvês sa ta vende, algen ta fla, ben, ben toma cerveja, ben toma whisky, N ta fla, nha gente, kel é pa kantu mi era dodu, ki N ta bebeba, N ta fumaba, N ta fazia tudu lokura. I era la ki é pa sta pagaba mi. Gosi ki N ka ta bebe, N ka ta fuma, tudu algen ta briga ku mi pa N bebe. Es krê ser dodu. Ami, ten un mosu ki ba paga-m bebida, gosi sta moku oji. N fla, ma mi N ka ta bebe. Kel otu txoma-m. Ami N ka ta bebe. El fika so na fase sentura. Diz ma, toma un sumu. Ami é diabétiku, N ka pode bebe sumu. Txeu asukra, Coca-Cola, soda, N ka ta bebe-l di noti. El xatia-m kabesa ti ki N fala si, E sa fla na da un garafa di agu. Nhos sa ta, nhos sabe sforsu ki N ten déntu di mi? Ami N gosta di mudjer, ami N gosta di sabura, ami N gosta di rabentóla, ami N sabe kuzê ki é vive na lokura. N vive kel mundu la ku intensidadi. Gósi li, si N ka kontrola, si N ka kontrola kel Alex violéntu ki ten déntu di mi, Alex ta perde tudu kuza. Ago xa N tirmina live ku nhos, ma N kre papia ku nhos pa N sa konduzi pa N pode ka durmi. Nhos nhos sa ta konpanha-m nes viajen. Purki si N ka ten, si, si N paga lus ki N dexa di papia, N ta kumesa ta durmi na volante pamodi é txeu lus ki ta panha na odju di karus ki ta ben. Ma sima N sa papia ku nhos li, mo ki sangi e ta izalta, e ta, e ta, e ta sirkula mas. Dja N ta xinti ménus kansera. N ta bai ti txiga un lugar pa N torna kunpra un kafé, un large kafé pa N bebe ti txiga nha kaza. Si ka da pa txiga kaza, N ta durmi déntu di nha karu. N tene karu karegadu, nha sa ta oia kuadrus, kuzas pa tras. Ha? Nton, kuzê ki ta kontise? N ta puxa kadera, N ta puxa kadera, N ta pô-l deta un kuzinha, N ta durmi déntu di karu. Si kre N txiga nha kaza manhan. Dja N kustuma sta na autostrada. Ami ta durmi pulisia ben txiga para mi nen ka se si pulisia txiga ami ta durmi pulisia konkon na janela flan kuse ki sta pasa ku mi flan no mi sta kansadu ta konduzi dja N oia pamodi N ka ta konsigi konduzi pa N ka ten dizastri N para pulisia fla no ka bu para di nou pa bo si para na autostrada si si ben un kamion ki pirdi travon e ta matau e ta lebau bai bu bu bai la ten un ezitu un saida ki é numeru tal bu ta bai bu ta bai bu ta atxa spasu la bu ta para bu karu bu ta durmi ti manxi si bu kre pulisia ta djudau ta djudan ka pulisia sai pon sa durmiba na kaminhu nha sa ta obi pulisia ben nha tras fika ta mostran kaminhu pulisia konpanhan pa oia pa N txiga pa N txiga dretu kel-li ki é pulisia Pur isu ki tudu xou ki N ta bai di Merka, nhos ka ta oian fotu so djuntu ku pulisia. Ami N ten kel-li, xa-m pa nhos lenbra, ami é kabuverdianu ki más ta louva pulisia di Merka. N ba Fransa tanbe, tudu pulisia ki N odja N ta diriji pa el, pamodi mi kabuverdianu ta fla pulisia é mau algen, bon algen é bo, ka? A? Ami senpri pulisia proteje-m, senpri pulisia é nha amigu. Alen ki ningen é ka amigu di ningen, ma N ta fla amigu en termu, pamodi ora ki odja-m ku nha postura ki N ta papia ku el, Nton é klaru pa el tene un omi di letra grandi. Pamodi N ka ta bebe, N ka ta fuma, N ka ta droga, N ka ta pitadia pa N sta na prostituison. N ta trabadja kansadu. Mi N ta ba inventa, nton algen ta kume agu, ka ten prubléma. Ken ki krê toma se moku, pode toma moku. Mas ami é sóbriu. 6 anu sen fai 7 anu. É ka kison di bazofaria, nau. Dentru di mi, gentis, N tene dinheru na bolsu. Nhos atxa ma ka ta pasa-m pa kabésa pa N ba faze ludis? Ami dinheru N tene, ka N tene dinheru na banku. Ta pasa-m pa kabésa pa N ba da un kuzinha, ta pasa na kabésa pa N txoma pikena. Mi N pode txoma pikena gósi li, sima N sta na karu li, N fla-l si, Undi bu sta? El ta fla si, Ok, N tene kel-li, N tene kel-li. El ta labanta kel óra, ami N tene karu, N ta panha-l, nu ta rabenta ti manxe. Ma dispôs go, dispôs go, ami N ten mudjer, ami N ten, N ten un minina ki é se filha, ki é nha responsabilidadi. Ami N ten nha fidju ki sta na Mérka, ami N ten nha filha ki sta na Kabu Verdi. Óra ki es txoma-m, ki es fla-m, Papá, meste kel-li, meste kel otu, ami N ten ki tene dinheru pa N sustenta nha família. Para alén di kel ki N ta da-s, ami, ami, ami é ka kes ómi ki ta skonde dinheru di nha mudjer, nau. Ami N txoma nha mudjer, N manda-l mensajen. Oji N faze xis. Mo kuza ma bunitu, kuza ma sabi na mudjer, mudjer ma filis di mundu é kuandu omi ta vivi kel un livru abertu, prinsipalmenti ka ta rabenta dinheru, ki ta da-l amor. Nha mudjer sabi, el ten nha konta di banku, nhos sabi kuzê ki é kel-li? Mudjer ku bu konta di banku. ku bu konta di Facebook, ku bu konta di Instagram, ku bu konta di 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 a i i i mo ki se fala Cash App. Mudjer ku nha email, tudu email di meu nha mudjer ten asesu a el. Pamodi kuzê? Pamodi nha vida mi nase di novu. Gentis, nun di nhos ki sta na vida boa, nhos ka pasa sufrimentu ki N pasa. Ami as vezes N kustuma sa ta anda di tantu di produtus, tantu di loukura, da-m gana bo dentro strada pa karu mata-m pamodi N dizuzpera ku vida. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Kel dia N ta lenbra-l klaru, N fika na ponta di strada, karu ta ben, el mo ki Deus ta pega-u. Deus pega-m, pega-m. Ten un dia ki Sinhor bai tra pistola pa mi, riba di mi pa mata-m. N fla-l, Nhu mata mi, nen mi nen ka sta na mi propi. Deus senpri proteje-m. N ten so agradese Deus. Ami N ta fla nhos un kuza, si ami N sta ta luta pa muda nha vida, pamodi bo tanbe é posível. Ka bu dexa ora ki dja oka dia, ora ki dja bu dja bu dadu pankada ô dja bu faze un koza di mal pa N tenta muda bu vida. Nunka! Ka bu dexa ora ki ómi sta mata-u pa bo é pamodi kel ómi é ka pa bo. Larga kel ómi antis antis el txiga na mata-u. Mudjer, ómi tanbê, si bo é pamodi kel mudjer ka bali pa bo, larga-l. Si bu ka meste kel mudjer, larga-l. Nunka ka fika ku kel. Abo ka ta kalsa sapatu 40 si abo bu ta kalsa 45 el ka ta entra si bu kalsa propi pe bu ka ta anda pamodi é, é dor ku ka ta pode kel é o mesma situason vida é un luta vida é moda bu ba selva ami sta dentro carro ta trabalha não pode nem cabinha ami dinheiro que ta ganha na minha universidade ta dam pa paga nhas bel nhas tudo kusa sima un ka kere alguém Ami óki N ta ba xou, ten rapaz ta toka viola, kes rapaz ki ta na xou tudu fin di simana. Ami di meu é nha arti ki N ta faze. Óki N ta kantoras ta kanta, ami é nha arti ki N ta faze. Tudu simana N ten un monti iventu. N ten más un manhan, ma ka ta da pa mi pamodi N sta rabentadu. N ka ta konsigi, N ka ta konsigi pamodi N ka ta konsigi. Às vezes N ta konvidadu 3, 4 iventu. In 2 miles, take exit 39AB for I-90 West, Massachusetts Turnpike. Nha sa ta obi? Nha sa ta obi kuzê ki kuzê ki nha ki nha konsilheiru sa ta fla-m? Nha sa ta odja? Ok? Nha sa ta odja? Alin li riba di kanela ta konduzi duas ora pa N bai nha kaza di madrugada, 10 di onti ki N sai. É brinkadera? Dinheru ka ta panhadu txeu nau. Algen ki sta na Kabu Verdi, nhos intende kel-li pa senpri. Na stranjeru, ningen ka ta da-u. Na stranjeru, ningen ka sta inprista-u. Na stranjeru tudu algen sta okupadu ku se dinheru. Kel ki kre rabenta e ka ta da-u pamodi kre rabenta. Dinheru sta li, ma e ka bu ka ta tra-l di pe di arvi nau. Li bu pode kume masan, bu pode kume laranja, bu pode ten tudu kes fruta la, ma dinheru, dinheru na stranjeru é difisil bu dadu. Pamodi li bu ten ki trabadja. É dos trabadju, tres trabadju. Ami kel trabadju li ki N sta nel é mas di ki dos trabadju. Nhos sabe pamodi? Pamodi ka ten ora. E ka ten ora. Mi N trabadja men dos dia, ti na N ka deta. N ta txiga kaza, dja ki ora N ta txiga kaza? N ta txiga kaza 4 ora madrugada. Nhos sa ta odja un dimenson. La 4 ora ki N ta txiga kaza. N sta li ta papia ku In nhos na half a live mile, pa N ka take durmi. exit 39AB for I-90 Nhos sa West, ta odja, nhos sa ta odja Massachusetts Turnpike. GPS ta da-m ta fla-m kuzê ki é pa N faze? Nhos sa ta obi? Nhos sa ta odja? Hã? Gentis, N krê fla nhos, nu valoriza es oportunidadi ki Deus da-nu. Deus da-nu oportunidadi. N tene dos tilifoni. Take exit 39AB, then keep left. Nhos sa ta obi? Eli, nu valoriza, nu valoriza oportunidadi ki Deus da-nu. Stranjeru é ka mar di roza, ma stranjeru tanbê é ka mar di disgrasa. Purke ami dispôs di ki N Merka, ami Merka, Keep left. kuzê ki Merka faze-m Kabu Verdi ka ta faze-m nen ti fin di nha vida. Ami N nase sinplismenti na Kabu Verdi, N kria na Kabu Verdi, N prende nos kultura, nhas famílias, tudu. Ah, muitu bon praia di mar, kel ki la, ma kel ki Merka da-m responsabilidadi, Kabu Verdi ka ta da-m el nen sin kre, pamodi ami Keep nunka N right at the ten fork to continue responsabilidadi on na exit Kabu Verdi. 39B. Ami na Kabu Verdi, ami era un disgrasiadu. N trabadja na TSV irresponsável, mi era In a quarter irresponsável. mile, keep Ali N left ta at the pasa fork. na tol. Follow signs for I-90 West, Ali N Massachusetts ta pasa Turnpike. na tol di si-li, N ten ki ben paga. Dja, dja, dja pasa na mákina, nha karu dja pasa, es ta manda-m konta la na nha kaza. Pamodi tudu kuza bu ta paga li. Li bu ta paga autostrada. Nha jenti, abo pô sego di praia pa Somada bu ta paga? Bu ta paga autostrada? Ah? Nha sa ta odja un Keep left at the dimenson fork. li tudu kuza, ti pa parka kar bu ten ki paga. Tudu kuza na stranjeru ta pagadu. Li Continue on nada I-90 West bu for ta ganha, 61 ma bu miles. ta li lixa bu ten ki paga. Bu ta ba un restaurante, por exemplo, na Cabo Verde, ami N prende kel-li, ma txeu algen ka sabe, ma Cabo Verde ka ten es kondisons li, ma ami N tinha kel vizon li. Tudu bes ki N subi riba praia, si bu si bu tene xixi ô pupu ô un kuza, bu ta djobe un restauranti ô un bar, bu ta ba kuartu banhu, bu ta faze nisisidadi ô xixi. Cabo ta kuza, midjor di ku fika baxu kruzeru. N ba baxu kruzeru txeu bes. Dja N ba xixi, dja N ba pupu baxu kruzeru txeu bes. Pamodi nos nu ka inxinadu, nu ka idukadu. Anos, ano, ano nu ta sai na, na pena di kaza nu ta mixa. Nos é kila ki nu inxinadu. Abo bu ta mixa, alvês algen, ten algen ki ta sai di dentu di kaza ta pupu na rua. Ta sai dentu di kaza ta xixi na rua. El go ku kuartu banhu. Quer dizer, uns maus hábitos, ta ka bebe, bota garrafa, bota tudo kuza ta bota lixo, é ka si ki é lixo. Gente, nhos obi li, é ka fácil muda di vida. N ka sa ta ben fla n muda di, pamodi n muda não. Ami n nase di novu, agora n sa ben prende vive. Ami n sa prende vive. Ami kel live li ki n sa ta faze ku nhos, madrugada na, na autostrada ta konduzi, ami n sa prende vive. N sa ta, n sa ta konpartilha nhas frustrason, nhas dor, nhas mágua. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? N sa li riba di kansera, dor na kosta. Pamodi ora ki N ba faze spozison, txeu algen ka sabe. Un tokador, el ta panha se viola, nhos obi muitu ben, un tokador el ta panha se viola, el ta bai, el ta faze txek son ku kantor, es ta faze ses txek son ku ses múzika, es ta da, kaba, es ta toma banhu, es ta ben. Ami N ta bai ku nha meza, N ta poi meza, N ta kubri meza, N ta ruma tudu kuza na meza, N ta poi kolas, tudu kuza pa N dizenhal ben dizenhadu pa fika ku bon aprizentason, a presentation, you know, i N ta spera pa algen ben. Ora ki algen ben, agora go ki é trabadju, tudu algen N ten ki trata no memu nível. Tudu algen N ten ki da atenson, N ten ki splika-l, ami N ten ki sabe kuzê ki é un pédra. Ami óras ki txiga na nha méza, pédra, conchas, shells, things, you know, ami N sabe, N ten ki sabe nómi di kel produtu ki N sta trabadja ku el pa N pode ben splika djentis non sô di bunitu. Pa N faze-u intende ma bu ka sa ta kunpra un koiza bu ka pa bu fika ignoranti a kel kuza ki bu kunpra. N ten ki splika-u. Nton, abo bu sa ta kunpra konhisimentu, bu sa kunpra un joia, un produtu natural, un koiza, ma abo tanbe bu sa ta iduka pamodi bu sa ta ten mas konhisimentu di bu prende di konxe matéria. Purki ami é un di kes kabuverdianu ki sa ta ki sa ta mostra kabuverdianu inpurtânsias di pedras, tipus di pedras, nhos sa ta obi? Nton é un trabadju. Konxa, ten konxas ki algen nunka sabe nomi del, sientifikamenti. El é konxa, sabe kel é konxa, tudu é konxa, konxa é konxa, pedra é pedra, el é ka sabe inpurtânsia di di kada un é kuzê, se signifikadu. Tem chinês, tem africano, bu tem indiano, bu tem europeu. A nós é tudo ser humano, mas cada um é de uma maneira. Então é um chinês, ainda foi chinês. Um asiático, ainda foi asiático. Então é um alguém de Guiné, ainda foi ele da África. Que tem um guineense para ele chinês. A nós é tudo ser humano, mas cada um de nós não tem nossa identidade. Bu sa ta odja? Nu ten nos identidadi. Nton, tanbe, pedras é sin tanbe. Ten kuartz, ten emetist, ten tarkuais, ten ágata, ah? Ten várius tipus di pedra, jasper, ah? Aventurine, tiger eyes, é un monti tipus, jade, jade, é un monti tipus di pedra ki ten más di 50 tipus di pedra. Lava, ki é jora di vulkon, ah? Basáltiku. Kada pedra ten go se inpurtánsia. Nton, ami óra ki N ta vende na nha méza, bu ka sa ta kunpra, bu ka sa kunpra un produtu, nau, bu sa kunpra konhisimentu. Ami N traze kabuverdianu, má sô ki kabuverdianu, óra ki ta kunpra un produtu, bu ta tenta splika un kabuverdianu sobri inpurtánsia di kel di kel produtu, el é ka ta ntende pamo el el é ka ta priokupa na sabe, el é so kunpra-l pamo é bunitu. Oh, kolar li é bunitu, N gosta del pamodi keli, keli, keli. N ta fla, para Alex. El ta fla, Alex, ami N ka meste splika-m txeu nau, ami N sabe ki pamodi keli, keli, keli. Si ke ka sabe, el ta fla el sabe, el ka ta txeu splika-l, el ka kre prende, el ka ta prende, el ka ta sabe inpurtánsia, el ka ta sabe nada. Nton, kuzê ki N kre fla kada un di nhos, kuzê ki N kre fla kada un di nhos? Kuzê ki N krê fla kada un di nhos, nhos obi, mutu inpurtanti, kuzê ki N krê fla kada un di nhos é ki trabadju ki N sa ta faze é un trabadju idukasional, é anbiental, é ekulójiku, é universal, é uniseks, é un trabadju ki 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 bu ta inxinadu sientifikamenti. Nton, ali li, Tudu kel-li é un kansera. Pa bu ten konhisimentu, bu ten ki prokura konhisimentu. Bu ka ta ten konhisimentu sen bu prokura. Pamodi konhisimentu ka ta kai, konhisimentu ka ta kai di, ka ta kai di séu. Konhisimentu ta prokuradu konhisimentu. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos, kel trabadju li ki N sta ta dizenvolve é un trabadju idukasional. Para alén di ki N sta na strada madrugada, kansadu, vós dja bai, N ta pâpia ku más di 70, na kel dôs dia li N pâpia ku más di sô Santana, Santana, kel xou di Nuia, na balansu ki N oia di algen ki sta la, staba kuazi un 500 algen la. N pâpia ku más di metadi di algen, ku más di 250 algen. Nhos imajina! I asvezis kel un algen ki N ta pâpia ku el, N ta ripiti-l, el ta bai, el ta ben, el ta bai, el ta ben, el ta bai, el ta ben. Pamodi méza ta fika na undi ki algen ta sirkula. N ta pâpia-u ku un algen dés bês. Imajina gó, si N pâpia ku 250 algen, nhos imajina, N ta pâpia-u sô na pâpia ku kel algen, si N ripiti-l dés bês, é uns 700, 800 algen ki N pâpia ku el. Otu N ta ripiti, ka sin? Ki ta da 700. Dispôs N ta deta madrugada, N ta labanta sedu, N ta toma un kafé rabatadu, N ta ba toma un almosu. Oji N ba kume. Nhos oia un kuza. N staba la na na Mansfield, dispôs N ba Rhode Island, pamodi un algen ki é gaju Adérito di Pina txoma-m 9 óra palmanhan, mi N sta detadu. Alex, lenbra ki manhan N ten kel clips di nha, di nha últimu múzika. Lenbra ki bo ki sa ta faze-m kes jóia, kes jóia ki é pa N bai. Bu traze jóia? Ami N skese jóia na kaza. N skese jóia na kaza. Ami gosi N sta go li na Rhode Island. N djobe óra di viaja di nha kaza pa, pa, di Rhode Island pa nha kaza. Kantu N djobe óra, é un kuazi duas óra. N fla Alex, bu ta ba lója, bu sa ta ba kunpra kes konxa, bu ten ki atxa kes konxa. N ba kuatu lója. N kunpra kola, kuza di, di kola. N kunpra dos tipu di kola, kola kenti, kola crazy. Nha mákina, N liga na kuza, N ba kume na un, N ba kume na un, na, na, mo ki sa fla, na Subway. Ki ami nen Subway N ka ta muta bai, nhos ta ntende? N ba kume na Subway pa N pode ten un meza pa N pode trabadja, pa odja, pa odja si N ta da mos se produtu pa manhan pa el pode faze klip. Ami dja N pasa dia interu ta trabadja kel pesa, ma é un pesa kansadu, bu ten ki ba korta, bu ten ki ba kola, bu ten ki spera, bu ten ki faze midida, é un monti koza. Kuzê ki ta kontise? Sô pa nhos tene un noson, txa mostra nhos li, sô pa nhos tene un noson di kel pédra, nhos para di nhos odja. Na, ah, N tene na kel otu tilifóni. N ten mania ta ripiti kel tilifoni, N ta bai só pa Nhos obi li. Nton, kuzê ki ta kontise? Nha ben atxa kafé. Dja mi N kunpra un kafé li sin. N sa para karu li sin, ma N ka sta mutu paradu kuza. N ta poi 4 light pa mi N toma un kafé pamodi sa ta falta-m sa falta-m un óra kuazi di kaminhu. Nhos sa ta obi? Nton kuzê ki ta kontise? Dja so 40 minutu di live. Si es nta toma un kafé gosi li, si es ten kel kafé ki N kre toma. Nhos obi li. Ali li, nhos sa ta obi, N sta na Rawai. Ah, N ka sta na paródia nau. Ta ba kaza, dor na kosta, dja N xinti dentu karu ta konduzi mo kabalu, dja N tene dor na kosta. Dja si es tene kel kafé, axu ki li ki es ten kel kafé. Na, é ka li. É ka li ki es ten kel kafé nau. Li es ten otu kafé. Nhos é pulísia i e poi gen light na rawai. Nhos sa ta odja? Gentis, N kre fla nhos ki stranjeru é ka mar di roza. Nhos sa ta obi? N sa konpartilha ku nhos kel-li pamodi sô pa nhos ten un noson. Nhos sa ta obi? Sô pa nhos ten un noson di kel vida li. Kel-li é ka primeru dia nau, é sin ki N ta sta óra ki N ta faze xou. Avês N ta xou, N ta ten 3 dia di xou. 3 dia N ta paga otel 600 i tal dóla. Ke 600 i tal dóla, 60 dóla, 3, 60 kontu, 3 dia. Óra ku paga kumida, óra ku ta faze konta é un 800 mil dóla ku ta gasta na. Nton, tudu kel-li é un trabadju. Pur isu ki N ta fla nhos, nu valoriza nos trabadju, nu valoriza nos dinheru. Pamodi si bu ta rebenta dinheru, un dia bu ta ben txora kel dinheru. Akredita. Continue on Si I-90 bu ka West for txora 51 dinheru, ka bu miles. txora, bu ka bu ka txora bu mai. Nhos sabe kel-li? Kel kontu nobu li ta fladu, si bu ka txora dinheru, ka bu txora bu mai. Pamodi é dinheru ki ta da-u stabilidadi. Má si bu ta rebenta dinheru, é ka bali pa nada. Agó, xa N tirmina live, kel otu óra di konduzi, sta N ta konsigi bai normal, si N ka konsigi, N ta durmi na kaminhu. N ta durmi un kuzinha kantu N ta na konduzi di li un óra, duas óra. Nhos obi di mi. Tudu mundu ki sta li si mi. Dinheru na stranjeru ka ta panhadu na txon i nen e ka ta kai di séu, e ka txuba. Dinheru na stranjeru nu ta trabadja mo kabalu pa nu pode ten dinheru na bolsu. Pamodi Ora ku ten dinheru, ku ten karu, ku ten kaza, bu ta paga kaza, bu ta paga karu, bu ta paga lus, bu ta paga internet, bu ta paga óleo, pamodi Rita dja kumesa kunpra óleo, óleo pa kaza, i lus ta subi pamodi dja ben, bu ten ki poi eskentador, bu ten ki paga tudu kuza. El liga, nu odja, liga, bu ta paga karu, bu ta paga kaza, bu ta paga gás, bu ta paga internet, bu ta paga ti i, i, i cable, kel koza, agora bu ta paga go insurance de saúde, insurance de carro, credit card, tudo carro, bom, bu ta paga tudo coisa, combustível. Agora pensa dentro do carro ta conduzi, kel 2 horas li, você kantu ki ta ki ta gasta. Pensa naquela autoestrada e sabe que é dias eles mandam 171 dólares só de pô, de viagem txeu. New York, de viagem txeu. A hora que está mandando bel, está acumula bel cento e tal dólar de bel só de minha carta passa na autoestrada, câmara tá apanhando é 5 dólares, 4 dólares, 5 dólares, 4 dólares, você também também. A hora que também cento e tal dólar, você paga 15, 20 conto só para você poder conduzir na estrada. Estrangeiro é que brincadeira, não, gente. Estrangeiro é que brincadeira. Agora, a mim que até Bíblia, agora eu imagino que é alguém que tem aquele custo que a mim tem, bom, nós tudo não tem ele. Tudo alguém que tem carro, que tem casa, pô, no estrangeiro, porque tá lá, no tem que pagar, tudo que você trabalha. Agora, imagina que você está consome bebida, agora é mole, quanto é custo. Deus imagina. Abo ta paga un montanha di dinheru pa mês, kaba go so di konsumu di bibida ta konsumidu. Abo bibida ki sa ta konsumidu na diáspora é más karu di ki renda di kaza pa mês. É ka normal. Ami N ka sta li ta kondena ningen nau. Ami N sta li ta fala pa ki pelu menus pa nu ten konsiensia. Purki bo ki ben di Kabu Verdi, nos ki ben di Kabu Verdi, nu é nu é di un país pobri. País é ka pobri, mas inxina-nu pensa pobri. Anos nu sai di Kabu Verdi. Agora, si Kabu Verdi ka ten di danu, dja nen país ki sta ta danu, agora nu ta rabenta. Nhos responde si sta eradu ou sta sertu. Ha? Ten algen ali, ali, ten algen ki tene raiva di mi. Agora N ta pergunta, mi kuzê N faze-u, man? Mi N ka konxe-u. Mi nunka nu papia, nunka N odja-u na nha vida. Mi nunka menta bu nomi, mi N ka se di ki raiu, di ki mudjer ki bu nase ou di pai. Mi N ka se nen si bu ta izisti na mundu, bu é kontra mi si pamodi? Pamodi N ta papia verdadi. Pur isu ki N kre fla nhos imigranti, N papia ku nhos ti gosi li, pa N pode ka durmi na kaminhu. Pamodi nho nhos sa ta konpanha-m nha viajen. Nhos sa ta obi? Anhos ti modi txeu li ki sta li ka ten nada faze. E odja es preta na Facebook, nton nhos ta konpanha-m. So ka nhos ataki, ka sa ta obi. Ti modi Facebook é di grasa. Ami N ami un kuza ki N ta pidi, ami N ten gana pa poi algen ta paga, so algen ki paga ki pode uza Facebook. Ami kel-li go N ta kre pa kontise. Asin txeu algen go ta da ataki, ta lebadu ospital. Nhos imajina, nhos imajina si Facebook disidi ki pa bu uza Facebook bu ten ki paga un taxa. Ami N ka sabe modi ki ta fikadu. Kes tudu filmi ki ta fazedu na Kabu Verdi ta paradu ku fin, ku disparati. Pamodi? Si es ka tene dinheru di inpulsu, konta más go pa paga Facebook. Bo mi ta torse pa Deus poi Facebook pagu. Ago ki mudjer ta bende ses kabesa? Pamodi ki trabadja es ka kre? Facebook é ses trabadju. Nhos sa ta obi? Dja N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, muitu bon dia. Txau, txau, txau. N sa ta odja modi ki karu sta nha tras ki di pulísia, mas kel-li é ka prubléma, ok? N ta dizeja nhos tudu boa tardi, bon dia, txau, txau. Deus ku nhos. Txau.